Bueno amigos, ¿cómo están? Les traigo este video de lo que me habían pedido muchos, de que subiera un video de cómo sonaban esos tipos de motores 250 bicilíndricos con pistones ya modificados. Este es un video muy corto, bueno, es cuando yo estaba apenas armando el motor, cuando recién lo había terminado de armar. Este tiene escapes abiertos y espero que lo puedan apreciar bien cómo tiene el sonido ya con los pistones modificados. Enseguida se los pongo en este video.